ve Şia'nın İslam ve Ehl-i Sünnet dünyası içerisinde nasıl bir tehlike olduğu Batılılar tarafından, özellikle İsrail tarafından keşfedilince ortaya böyle bir güç çıkardılar. Halbuki İran ihtilali tamamen solcuların, sosyalistlerin ortaya koyduğu bir süreçtir. Kitaplara bakarsanız görürsünüz. İşte Musaddık ve diğerleri. Bu süreçlerde, bu hadiselerde Hümeyni'nin oğlu da bu şeylere katılmış ve oğlunu öldürüyorlar. Bir oğlu öldürülmüş bu protesto gösterilerinde. Tabi aciz bir adam. İlmi de aslında çok fazla yok. Daha sonradan ama ayetullah olduğu için, Şii ulemadan olduğu için o zamanki Şii ulema araya girmek suretiyle bunun yurt dışına çıkarılması hususunda Şah'tan izin talep ediyorlar ve bunu yurt dışına gönderiyorlar. Önce Bursa'ya gelmiş, Uludağ'da 3 ay kalmış. Daha sonradan Irak'a gidiyor, Necef'e, Kerbela olduğu bölgeye, Kerbela'nın olduğu bölgeye. Orada bir müddet kalıyor. Daha sonra Fas'a gitmek istiyor. İşte Hümeyni Fas'a gitmek istiyor fakat bu arada Şah'ın Amerika ile olan ilişkisi bozulduğu için Şah'ı deviriyorlar. Ve sonrasında demek ki Amerika bugünün temellerini atma adına o gün Hümeyni ile anlaşmaya gidiyor. Ve Hümeyni'ye röportajlar verdirmek suretiyle ki biliyorsunuz Hümeyni ihtilali aynı zamanda kasetler ihtilalidir. Fransa'da kasetlerle birlikte Tahran sokaklarında, Tebriz'de, Şiraz'da, İsfahan'da, Hamedan'da, İran'ın her türlü bölgesinde evlerin kapılarının altından Hümeyni'nin konuşmaları, fetvaları, işte insanları galeyana getirecek sözleri ve fikirleri kasetlerle birlikte insanlara ulaştı. O zamanki yayın propagandası öyle, bugün sosyal medyamız var. Ve insanların zihin dünyası kirleniyor. Ve en nihayetinde solcular da ihtilal yapma hususunda Şah'ı deviremeyecekleri için İslamcılarla, yani Şii İslamcılarla diyelim, alimlerle anlaşmak suretiyle Hümeyni'yi getiriyorlar. Ve Hümeyni bu şekilde İran'ın başına beleş bir şekilde çöküyor arkadaşlar. Ancak bunun bir strateji olduğu, 1979'dan 2006'ya geldik. Bu süreçte İran'ın nelere sebep olduğunu, İslam dünyası içerisinde ne kadar çok Müslümanlara kayıp verdiğini hep beraber görüyoruz. İran içerisinde nasıl boşalttıklarını, Bağdat'ı nasıl perişan ettiklerini. O kadar tuhaf ki mesela Suriye %90 itibariyle Sünnidir, başında Nusayri Şii vardır. Irak %80 itibariyle Şii'dir, başında Saddam Hüseyin vardır. Ve Saddam Hüseyin özellikle zalim olarak lanse edilmiş olduğu ve ülkesinde sürekli bunlara baskı uyguladı. Orada o Şiileri birleştirdiler, pişirdiler. Bu tarafta da bu şekilde bir şeye gidildi. Mesela Yemen'de de Husiler vardır. Yemen'de Zeydi'dir. Yemen'de çoğunluk gene Şiilerden oluşur. Ve İran'ın gene marifeti ve yardımıyla bugün Yemen Sünni olmaktan çıkmıştır ve Şii devleti haline gelmiştir. O zaman bakıyoruz İslam dünyası içerisinde Şii yayılmacılığına engel olabilecek bir ülke var, Türkiye. Bir ülke daha vardı ama ayağa kalkmasına fırsat vermediler, Mısır. Mısır'daki İhvan hareketinin önüne geçilmesi Türkiye ile angaje olacak olsaydı o zaman İran'a ciddi manada darbe vurulabilirdi. Çünkü maalesef İslam dünyasında bugün omurgayı oluşturan, özellikle Arap dünyasında İhvan-ı Müslümin hareketi vardır. Osmanlı'dan sonraki süreçlerde İslam dünyası çok ciddi çalkalantılara girmiş. Yani Osmanlı devleti yıkılıp Türkiye'de ihtilal gerçekleşince İslam dünyasında muazzam derecede bir parçalanma gerçekleşmiş. İnsanlar farklı arayışlara girmişler. İşte Mısır'da İhvan hareket çıkıyor ama maalesef İhvan hareketi ciddi anlamda tam başarıya ulaşmış da diyemeyiz. Sadece Filistin'de, Gazze bölgesinde özellikle çok minik bir alanda biliyorsunuz Hamas var. Onlar da kapalı kutu olarak ama haricen yani dünyaya yönelik açılımlarda maalesef başarısızlıkla sonuçlandı.